Kona iminyaka sehambile nami ngicela ungiphethu sengifakaze ngale ngahlangana kona yindlela endlela sihamba kona kunini bathakathi basibethela phansi namadimoni ngapha ngingatibeki phansi kepha noma bekunzima saphumelela mfowethu khumbula la sisuka khona bekunjani khumbula sikhule bathi ngeke sibe lutho sikhule bathi sofa sihlupheka ngoba batali bethu impumelelo beyibahlula phathi sakhutha sakhuleka kwavuleka iminyaka sathumisa sacela kusima kade kwahlehla izithi sangenela le ndlela lebheke eKenani mangibuka emuva ngiva ungathi ngabe ngiyadumisa ngoba nako sengingesheya sengewena Lord help me ngingadidwa ngusathane ungipha amandla ngemculo ngikuthade mangihamba kulo mhlaba ngibona umbuso wezulu manulula isandla sakho ngoba nangilo mhlaba sowonakele emathemba asemthini nasetinyangeni nakubo uNkulunkulu anyana ngisho ethicweni imoya lemibi nabo lamlambo ngithi pass kepha ngithi ngeligama lakho somandla sonqobo Lord I pray for a good year Ngwele